Habaib dan Syarifah di mana pun mereka berada. Dan ulun muliakan jua para guru-guru, ulama-ulama, wabil khusus guru ulun, Guru Hanif Martapura, guru bungas. Nah, beserta rombongan. Alhamdulillah sidin kawa bahadir ke sini. Dan alhamdulillah jua kita kembali berkumpul di majelis yang penuh berkah ini dengan semata-mata menjunjung perintah Allah, mengagungkan Rasulullah. Ujar Allah Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima." Ini Habib. Nah, ujar Allah Ta'ala, sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala dan para malaikatnya, malaikat itu kada seikung aja, banyak malaikat itu berselawat kepada Nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Wahai orang-orang yang beriman, arti iman itu kadanya kita mengucap dua kalimat syahadat, kada. Nih, dengarkan penonton-penonton di, penonton-penonton di YouTube nih, ya jua nih, dengarakan jua berataan nih. Pian kada bilang dia tahu. Apa tuh situ? Belum pakai sahaja setumat. Arti beriman itu tasdiqun bil qalbi bima jaa bihi nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam min indillah. Pasti inya beriman. Arti iman itu tuh tasdiqun bil qalbi, artinya membenarkan di dalam hati. Saddaqa yusaddiqu tasdiqan, membenarkan di dalam hati. Bukan hanya di ucapan, bukan. Dengan apa membenarkannya? Dengan hati. Apa yang dibenarkan? Bima jaa bihi nabiyuna Muhammad, dengan apa yang dibawakan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam min indillah. Nah, itu. Itu arti orang beriman. Beda sama orang munafik. Orang munafik kada ketuju bersalawat. Kita orang beriman, tandanya orang beriman itu ketuju bersalawat. Nah, alhamdulillah kita bisa berkumpul kembali di majelis rutinan kita. Sebujurnya minggu depan pang maulidnya. Cuma karena ini terbelujur ada perguruan di Samarinda, jadi sidin maisi sebulan sekali, insya Allah rutin, insya Allah sebulan sekali. Bulan, awal bulan, bukan bulan Hijriah, tapi awal bulan Masehi, insya Allah. Nah, itu. Nah, selebihnya kita mendengarkan tausiah daripada guru ulun, Guru Hanifur Rahman selaku pimpinan Majelis Taklim Ibnu Mahlan Martapura. Pada beliau ulun persilakan. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa murabbi ruhina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Yang sama-sama kita muliakan para habaib, para syarifah di mana pun mereka berada. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala menyakamu mereka, menyehatkan badan mereka, dan melancarkan rezeki mereka. Amin ya rabbal alamin. Dan juga para warga Gelatik dan para orang tua, para bocil-bocil FF. Mudah-mudahan di mana kita berada, mudah-mudahan di mana kita berada aja, kita selalu mencintai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada request dari Pak Suwari sama Ustadz Ahmad Arjun, katanya, "Guru, tolong dianukan Siti Khadijah." Nah, jadi kita bicarakan Siti Khadijah aja. Ada suatu momen yang romantis tatkala Siti Khadijah itu, atau Sayyidatina Khadijatul Kubra, beliau adalah istri pertama dari baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang umur beliau, apa, kurang lebih tuha pada Nabi 15 tahun. Jadi kada apa-apa misalnya lakian ada bisi bini, bini yang lebih tuha dari umur, ya sambatannya bini tuha. Jadi kada sarik sambat bini tuha. Dasar bujur pas warilah umurnya lebih tua. Jadi kada apa-apa. Nabi mencontohakan sendiri, artinya Nabi pun ada selera, ketuju jua Nabi selera yang lebih tua. Tapi orang bahari itu, orang tua bahari pas wari ai menjaga kecantikan. Nah, body lembut, Pandu ai. Pandu nih melihat nah, si Ahmad Arjun ibarat melihat gitu kada terpaling-paling lagi, taranjah tiang listrik. Nah, gitu. Saking anunya melihat kebeningan muhanya. Umur 40 orang bahari itu ibu-ibu ai laksana umur 25. Itu Sayyidatuna Khadijatul Kubra, siapa kada tesemsem. Maka dalam satu riwayat ini, sewaktu ketika ada diceritakan spesial manakib Sayyidah Khadijah Kubra. Ganal kitabnya, ulun kada ingat lah judulnya. Ada suatu ketika tatkala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berdagang, yang bernama, ya, Nabi berdagang kan membawa dagangan anu Khadijah. Ini pas wari ai terjadi waktu Nabi itu masih menjadi bawahan Sayyidah Khadijah. Artinya atasannya nih siapa? Sayyidah Khadijah. Nabi membawa dagangan Pandu ai, habis itu Nabi membawa dagangan itu, para gadis-gadis saat itu pasti menunggu kedatangan Nabi. Menunggu pulang bawa dagangan tadi, pulang bedagang, bebulik pulang ke kota Mekah. Pada-padanya pas wari ai Nabi itu, pada-padanya gadis-gadis itu melihati Nabi, menunggu-nunggu kedatangan Nabi, termasuk ya tadi bosnya sendiri, Sayyidatina Khadijatul Kubra. Melirik sidin di atas tanah. Nah, jadi mulai bahari sudah, siapa yang kada handak alim, mana bungas. Masya Allah. Fa idza surra ka'anna wajhahu qit'atu qamar. Ya, di Maulid di Diba. Apabila Nabi bahagia, Nabi senyum, seakan-akan wajah Nabi itu bagaikan sepotong bulan, Masya Allah. Sepotong bulan. Ayo, ngeri mana senyum Nabi itu, meluluhkan hati para wanita, ya lah. Lalu para wanita baju bocor EPP, para wanita itu menunggu kedatangan Nabi, termasuk Sayyidatina Khadijatul Kubra menunggu kedatangan Nabi, maka selalu menunggu lewat terbayang-bayang. Suatu saat beliau mimpi. Beliau mimpi bertemu matahari, yang di mana matahari itu pas wari ai masuk ke dalam rumah, yang di mana masuk ke dalam rumah, rumah sidin sendiri, yaitu Sayyidah Khadijah. Lalu matahari itu mimpi, ini mimpi Sayyidah Khadijah. Lalu matahari itu berada tepat di atas peguringan Sayyidah Khadijah. Yang di saat itu Sayyidah Khadijah itu sedang berbaring, itu di mimpi. Lalu pergilah ke rohib. Orang bahari lain dukun lah, artinya orang yang tahu, orang pintar pada masa jahiliyah masa itu. Lalu diramalkan bahwa matahari itu adalah nabi akhir zaman, yang di mana itu mungkin kelak akan menjadi suamimu. Maka semakin bertambah cintalah Sayyidah Khadijah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semakin yakin, semakin isyarat meyakinkan diri sidin bahwa sidin nanti yang kelak akan menjadi istrinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka Sayyidah Khadijah akhirnya kalimpatan kababangatan cintanya dua Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akhirnya sidin menyuruh utusan untuk menakuni. Tatkala disuruh itu, Nabi sudah berumur 25 tahun, usia masak untuk menikah, usia yang cukup matang buat laki-laki untuk menikah. Laki-laki itu pas wari kadada batas menikah, kalau sudah balig, ada kesiapan, orang tua siap membimbing, kan wajar aja. Ustadz Arifin Ilham kan anak 17 tahun sudah kawin, sudah nikah. Kita jangan menghujat, membuli, itu hak mereka. Yang mereka gawi itu kan halal, kada mengganggu kita, kada merugikan kita. Ada yang sudah 30 kada kawin-kawin, maaf lah, mun kada nyinggung, nyindir aja. Kada kawin-kawin. Kalau lakiannya kada apa-apa nih, babinian kan ampun maaf lah, ampun maaf, tasupan sedikit kalau sudah 30 kada kawin-kawin. Ujar urang Martapura, ibu-ibu eh, bujang lapuk. Nah, itu orang Martapura. Ambah. Nah, itu mudahan yang mana yang sulit kawinnya, mudahan sikap kawin ya kan. Ini yang di higa ni pina sange jua nah. Ini yang di higa nih. Pina kulit sawo buruk ini nah. Pina sange jua handak kawin, handak banar kawin. Duitnya adada. Duitnya ada, adada. Nah, ya kah parai. Nah, parai aja. Nah, ya aja mudahan ya ada niat ya, daripada menjablay ya lah. Nah, atau mana? Di sini apa ya, Jak? Orang cak dugem-dugem tuh, ha? Oi, apa ya kamu, Jak? Nah, guru di situ ja orang cak anu jar, diskotik-diskotiknya apa ya? Ke situ bukah kada karuan. Nah, kada apa-apa, Mas Waria ada aja duit kawinakan aja, bismillah. Apalagi beusaha aja jua pulang, kada apa-apa. Ya bismillahakan, kada apa-apa. Jadi Nabi itu ditanya oleh Sayyidah Khadijah lewat utusannya. Lewat utusannya. Ah, nyuruh bulik nih, kakanak nangis gini, nyuruh juaan berarti. Hanyar 10 menit. Ya. Santai dulu aja pas hari 10 menit lagi tambahi, ya kah? Nah, soalnya perjalanan ke M Said paling kada setengah jam ya lah. Macet ya lah, 14 kiloan lah ya, kalau di Google Map. Tenang aja, guru ininya anu jua 3 hari jua, tenang aja kita. Jadi mudah-mudahan pas hari dengan berkah kita mengulang sejarah atau mengutip sejarah kehidupan Sayyidatina Khadijatul Kubra atau Siti Khadijah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala melancarkan rezeki Bapak Suwari dan keluarga. Yang hadir, yang hadir berataan sehat. Nah, berberkah hidupnya. Nah, itu jadi cukup aja sudah doanya berkat Sayyidah Khadijatul Kubra. Bertambah cintalah Sayyidah Khadijah sehingga mengutus orang untuk bertanya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang di mana orang ini sangat kenal dua Nabi. Kita insya Allah, kedatangan ulun pas wari boleh dicatat nanti, ulun rencana diundur sedikit, rencana tanggal 7 datang, mungkin tanggal 10 kena di sini. Tanggal 8 di sini atau tanggal 9 apa, Februari, rencananya tanggal 7 datang, insya Allah. Diutusnya, ditanyanya Nabi. Ditanyanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Kenapa ikam kada kawin, Nabi, wahai Muhammad?" Ujar Rasulullah, "Aku kada bisi duit." Nah, jadi kada apa-apa bepadah tuh, jujur tuh. "Aku kada bisi duit." Lalu batakun pulang, "Nah, apa pendapat ikam nah? Jika ada yang handak dua ikam nih, urangnya balu pang." Nah, janda. Janda kaya raya. Tapi bungas kayanya, siapa gerang? Khadijah. Oh, kada salah bahasa kita, jar Nabi, takajut Nabi. Ngaran apa tadi? Bos yang handak sekalinya. Kada nyangka nih, jaka pandu laju pada truk ya kah anunya. Laju ini kah kawin, jar pandu. Nah, jar Nabi, hakun lah inya dua aku. Aku kada bisi jujuran. Nah, itu kisahnya. Kada apa kisahnya. Ini ngarannya biniannya basarah. Cuman Nabi sebagai laki-laki pas wari ada menjujur Sayyidah Khadijah walaupun sekedarnya dan ala kadarnya Nabi menjujur Sayyidah Khadijatul Kubra. Kehimungan Sayyidah Khadijah, pesta pernikahan dua Nabi dalam satu riwayat berhari-hari lamanya pas wari ya. Wah, kada bisa kita mendangar berhari-hari lamanya. Yang rancak, yang hanyar-hanyar ini ja paling Ria Ricis. Kawin ya lah. Berapa hari menayangkan televisi. Dahulu lagi Raffi Ahmad. Nah, Sayyidah Khadijah berhari-hari lamanya. Makanya ada orang maulah kata-kata, orang maulah kesimpulan, orang bahari itu kalau cantik pas wari dasar cantik bujur pandu ai. Itu orang bahari. Kalau cantik, dasar cantik bujur. Kalau dibandingkan sama gadis-gadis zaman sekarang, jauh cantiknya. Orang bahari itu alami cantiknya, dasar cantik bujur, model Cleopatra. Itu mumi Mesir itu ada yang digambarkan 3D sudah. Yang tengkorak tuh, Pak Suari, kan ada mumi kan ditemukan, digambarkan 3D. Itu sudah kalau dihayalkan sidin hidup saat itu, betapa cantiknya wajahnya, ya Allah, parasnya, betapa cantiknya artinya orang-orang bahari itu. Apalagi ibaratnya sempat dijuluki kembang desa. Bungas banar berarti Pandu ai. Bungas banar. Bisa langsung kajong melihatnya. Bungas banar berarti. Nah, wihini bungas, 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 ada yang bungas, bungas biasa aja. Bungas banar ya biasa aja jua pasti paraki. Karena satu dulu kada katuju baamalan yang bungas-bungas wihini nih, yang babujangan nih. Sekali ada yang babujangan katuju baamalan, kada mau mengeluar rumah. Jadi gitu, Pak Suari ai, batolak belakang. Makanya kalau orang katuju baamalan, biar rupa seadanya, insya Allah mengeluarkan inner beauty, kecantikan dari dalam timbul keluar. Orang tuh nyaman memandang dah. Ma ai bagusnya ai sidin tuh, adem jar wajah sidin tuh. Padahal bungas banar kada jua, Pak Suari ai. Babinian ini, babinian lah, ini resep aja babinian ai. Mana si wawalian cak ada mana? Oh, pesantren kah? Uma, apa pesantren? Hah? Tukang jaga parkir. Si wawalian kita kadada nah. Ya Allah ya Rabb. Jadi terjadilah pernikahan yang sangat mewah, berhari-hari berlangsung lamanya. Kegembiraan Sayyidah Khadijah dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehabis itu, di situlah terjadinya pertunjukan yang ikhlas yang dibuat oleh sang istri Sayyidah Khadijah, rela menghabiskan harta demi laki. Asalnya, Pak Suwari ai, punya Alphard, bahasa kita Alphard dijual demi laki dakwah. Laki orang alim. Nabi Muhammad kurang laki. Habis harta Sayyidah Khadijah. Bahkan di antara termasuk puncak perjuangan sidin terhadap laki, Nabi itu lagi bahalwat di Gua Hira. Ya kah? Tatkala Nabi kurang lebih berusia 40 tahun. Nah, berarti umur Sayyidah Khadijah beda 15 tahun, berapa? 55 tahun. Sayyidah Khadijah berjalan kaki naik ke Gua Hira untuk mengantar makanan sang laki. Mengantar makanan untuk suami, Pak Suwari, jalan kaki ke Gua Hira. Ayo bayangkan seorang wanita jalan kaki. Betapa besarnya cintanya. Bahkan sebelum mati, beliau berkata, "Wahai suamiku, kalau pian tidak ada jembatan untuk berdakwah, kalau-kalau tah ibaratnya pian nyebarang sungai ataupun apa, pian kadada apa-apa, bongkar kuburku, gunakan tulangku, barangkali berguna untuk dakwah pian." Bayangkan Sayyidah Khadijah, besarnya cintanya dua Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang di mana kata sebahagian ulama, Sayyidah Khadijah adalah termasuk min ahlid darak. Artinya kalau kita menyeru, insya Allah beliau akan menolong kita. Nah, jadi mudah-mudahan pertemuan yang singkat ini, 20 menit kurang lebih, Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni segala dosa-dosa alun Nabi, keluarga Nabi, terutama yang kita hauli, kita bicarakan, Sayyidatina Khadijatul Kubra. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan dengan berkah kita mahauli Sayyidah Khadijah, kita berataan Allah Ta'ala berikan kita rezeki yang berlimpah, terutama wasilah, artinya perantara Kalau tidak ada pasuari kita kada kumpul. Mudah-mudahan dengan berkah pasuari, yang bocil-bocil FF yang kada berdosa ini hadir berataan. Mudah-mudahan kita punya artinya sebuah nazroh, pandangan Sayyidah Khadijah kepada kita. Kita berezekian, sehat badan, panjang umur, kita hidup bahagia dunia akhirat. Nah, amin ya rabbal alamin. Mungkin sampai di situ gin dulu karena ulun kada nyaman kada hadir ke Guru Zaini. Katanya kada masalah Guru Yanur pang hadir, ini masalahnya handak ke sana jua. Kebetulan ada Guru Yanur jar handak hadir jua. Nah, kada apa-apa jua. Alhamdulillah. Anu tadi pasuari ada talambat tadi. Ada talambat, mana macet macam-macam. Nah, itu. Kada sampat pang belajar dua Hokage keempat. Nah, itu jurus memindah ya kah? Kada, jurus napa tuh kada ingat lagi. Nah, itu. Nah, teleportasi. Nah, ya kah? Ya, kita jumpa lagi lain kesempatan. Kalau ada salah hilap mohon dimaafkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Amin amin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ya Rabbi bi jahi nabiyyikal Mustafa wa rasulikal murtada, tahhir qulubana min kulli wasfin wa ba'dina an syahadatik wa mahabbatik, wa amitna ala kitabi wa sunnah wa jamaah wa syu'ila ilaika ya maulana ya mujib ya hadiran la yaghib, tawassalna ilaika bi habib, taqdi hajatina ya Allah wa muslimina qarib. Allahumma barik lana wa sami'na. Berkat Sayyidah Khadijah Kubra. Wasi' arzaqana karama fi taatillah wa bi rasulillah. Ya Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Selamat. Ya Rabbi bil Mustafa.